Tugot, tinapalabas. Tinapalabas. Kaya't manan nga subli ni Doña Dolores te ayan ayat da ka ni Brando. Naku na tinaud-udi nga adan kayan ayat ti bakat. Iso adinan kayat ama isubli pa iti sigod alin nang enda. Nakapungtod nga rod ni Doña Dolores iti dayta ana ibaga ni Brando. Iti dayta matlagon daway, binili ni Lindon ni Brando nga ipatungpaldan ti plano da amang sanab iti buyot ni Mr. Cruz. Insungbat mo't ni Brando, ang nakasarita na ang dagiti buyot na, nga iti anyaman nga oras ket agtignay dan. Iti sabali abangir, nalagip nila kay Ignas ti inaramid kan kuha na idi ni General Barbosa. Iso na istorya na daytoy ken ni Gardo. Nakuna na paay nga agan naglang ni Gardo, gapot na sirib ken nalibtak ni General Barbosa. Kabayatan na, iti panagpalpaliw ni Gardo. Nasiputan na atarget da Brando ti movil dagiti pulis. Itagagayam, denggan nyo tituloy, tinubela tayo Anapol 1. Tugot! Tinapalabas! Mobil ti pulis ti sumungad, kat isulakid di ti puntiryada. Sana mabalin, una akti grupo ni Brando. Karte nga ito masidagkan ako na. Saan arumbang amaunaan da dagiti pulis? Jak ipalubos nga adda matay kadagiti pan nakabagiti litag. Nakasaganan ti ikam ko. Nakasagana dan amang ambus iti lugan dagiti pulis. Urumbeng nga galibtakak man. Kakadwa, sumunga din ti mobile dagiti pulis ang iluganan da iti buyot ni Mr. Cross. Wen, Brando! Itay kami ba nakasagana? Kunteriyan nyo adagos ti pilit ti mobile. Kalpasan na. Siya kung di makamoy ti target no lumaban dagiti pulis. Iraman nyo ita napatayin. Nawatan nyo. Lawatan mo, Brando! Huwag nga ba siya? Nasayaat kakadwa. Asindigan ti target. Urayin nyo ti sinyas ko. Wen. Itan! Ha! Ada ka busor! Iti saan unay nga tayo kakadwa. Paltukan nyo! Wen, Brando! Tira! Asino dyan ang paltog ka dagiti kakadwa tayo? Nakapwisto iti na nga to apaset ti Torod. Brando! Nakapwesto na sa yati kabusor. Nagsartang magkanti-mobil dagiti pulis. Kat nagwaras dan iti aglawlaw. Anya, sana mabalin tayo toy. Ha! At tamanan natay ka dagiti kakadwa tayo. Kumlag kayo kakadwa. Limaban ng dagiti pulis. Makirangrangat mo tan dagiti pulis. Nasken atulong kita ngem sa anak nga umasidag. Tama nga no siya tipon ni Randa. Jak lain pagarop ang nagadugahim dagiti kabusor. Ha, sursurutan ti kabusor di dua pulis. Patayak dagiti aduam. Umakarak iti nagpwesto ka. Nasken ang makita pa dagiti na duma kabusor. Nagwarasan dagiti kabusor. Jak makita no sa dino tayo ni Brando. Numapalin, kumagak tayo siya ang tao. Kat idatag ko si bibiyag kinita tayo nas. Upsat na! Adamang palpaltog kanyang itisan unay nga tayo. At tayo iti para ka na kayo! Dito yung pwesto! Nalayang ang makita dagiti kabusor. Kastamot ang dagiti pan nakabagiti litag. Sukat at timagasin ti paltog ko. Aday ta. Adamanin balat yung nanay mo. Dahil para ka na kayo kabusor! Ado pa'y dagiti kakadwa ni Brando. No, Jack Mariro. 5 nga agpangatulat ti bilang dagiti pulis ang makirangrangat. Iso abaya-bayak nila. Tapno awan ti may sagmak. Oops! Adamanin mang palpaltugan niya. Pulis din ang paltugan niya. Sana ka bumalas. Agarudo kaklangan. Panagkunak. Hindi na ko nasiputan di pulisan ng paltugan niya. Aglamangak lata. Masapul ang maparmak na kita akabusor. Dayto ti meta tiyempo. Pinanawan ng dagiti pulis ti mobil ang nagiluganan da iti buyot ni Mr. Cross. Tumalangkyaw. Ken mabot-botang ti awanan pain. Siguradwag ang matay kaitan. Pabitakag ti mobil dagiti pulis. Babain to'y granada. Itan.
Granada ti gimloong. Diyos ko, pinabutak dati mobil dagiti pulis. Sino tinangipurwak iti Granada? Di Brando. Iso di nakita ka nagtara iti daya apaset tinakapabutakan ti Granada. Surutak ti awanan bain. Oops! Siya akong di punpunterian nagiti pulis. Sana mabalin na ito ya. Naskan ang makadaw yung kat surutak ni Brando iti nagturungan na. Nasiglat mo't ni Brando. Napartak ti ground. Si kaitan ti punterya ag Brando. Nakadlaw nga damang sursurot kang kwa na. Iso nga yung parpartak na tinagtaray. Kakadwa! Adda na si puta kamangkamkamat kanya. Pasabatan nyo iti bala. Wang Gardo! Sino nga taday tao? Tultulungan na dagiti pulis ang makirangrangit kada tayo. Anya? Nasiglat ti awanan bahin. Iso nga agsipot kayo, kakadwa. Sana bale. Tana tayo ti target tayo. Tilangin pa naglipas tayo ti planuan tayo na imbag. Gardo! Nakita min dyan mang sursurot kan ka! Anya pala tararamidin nyo. Paltugan nyo ti awanan bahin. Naglingad iti kalabataw. Sayang lang ti bala, no sana mapuntahan. Awanan kayo iti bahin. Saan nyo na panunutin na sayang ti bala? Tatakan nyo iti bala ti naglimangan na ba to? Tapno sana basta makagaraw. Wayan Fernando! Kakadwa! Tira! Sige lang. Paltugan niyo ti bato ang naglamulag. Iti ka nito nga agsardeng tiranipak ti paltuga. Sumublatak mate. Siguraduak nga adaw kada kayo ti matay. Aday ta. Nagsardengan ti panang paltug na kanya ka. Siyak mata! Natay na kiti dagtuma. Panagkunak. Adupay tinabati. Hagsipot aklat ta itaglawlawa. Itay pa'y ngawawagak ti cellphone ni Brando. Ngam saan asumungsumbat. The number you have dialed is either unattended Awanan or ti out of signal office ti area. cellphone na. Please try your call later. Sa dino nga tantayan na. Nagbaligid ang ata iti plano da amang patay iti buyot ni Mr. Cruz. Sabali ti agparparig na kanyak. Ang mga nuaddametan saan anasayat anapasama kadakwana. Saan ang mabalinda ito'y? Lindon? Ne, si kamit gayam, Diana. Itay pa'y akas la aburido ka. Apay ka di. Awan da ito'y. Awan. Itay ka pa'y ngamin apalpaliiwan. Pumanag na ka di ti pasilyo. Pasaray at daawagam iti cellphone mo. Di naklata ni Kaskaso. At dala kayat ko akasarita iti cellphone. Ngem di naksungsungbatan. Kasta ka di? Wen, Diana. Noan yaman ti makit-kita mita kanyak. Di mo lata ni Kaskaso. Okay. Ala, umay ka. Mapantay di hardin. Agpaisaganak iti kanenta kadag iti babaonan. Nakitak ti panagluan ni Gardo iti nagsarita kami, Tata Ignas. Nagliday ti nga na arimwar. Celia, jak mababalaw ni Gardo iti kayat na nga aramidan. Gaputa agpapada tayo, a biktima ti kinaranggas dagiti buklis iti kagimungan. Kanayon ada kamatan ni Gardo ti panagibalas na. Kayat na maikan hustisya ti inarami dagiti kabusuryo iti pamilyayo. Celia, Sapay la kuma, tagbaligi ti anyaman aganwat na. Mamati ak ngay ti likudan amin day tingar aramidan na. Magunod tayon ti hustisya, kang runaan iti napasamak ken kuana. pudno launay ti imbagham. Di tay mapukawan iti namnama, amagunod tayon iti kabiitan a panawon ti hustisya. Tata, Naileten ti pagdakdakiwasan dagiti kabusor. Nang rugin ti allawig, ang mga lipugpug kadakwada. Uray sa dino pa'y ti pagturturungan da. Saan dan ang makalisipay. Tata, Nakita kon kan ni Gardo, tinaidumduma a kababalin iti pannakilaban. Naturad,
kan araramaten na ti puso kan panunot na. Kabaalan na tayo asalakniban ni Gardo. Iti anyaman a klase ti rangat. Isung awan ti rumbang apagdanagan tayo. Apay, ada kayo mananti ng sukon kanyak diti pa kanan, tatang. Ayan ni Gardo. Amangan no saan nakaamasukon ni Gardo. Gaputa makumikom iti trabaho na. Kasta ka di. Wan, anak ko. Jakmut kayat nga agmay-maysa ka nga agawid. Nariribok da ito'y alugar. Kanjak kayat ama isagmak ka. Gapu ka dagiti dakes at tao. Agyaman nak, tatang. Awan anyaman na, alona, anak ko. Agmay-maysa kan nga anak ko. Isu arumbang laeng nga aywanan ka na imbag. Oh, anyangay. Agawid ta ka din. Nalpasan ti trabaho. Wan, tatang. Mabitla ang taala aktibag ko. Kumusta nga tan ti basement ti mansyon? Nabayag atyak nakitan. At dapay la kanyak ti tulbag ti ridaw ti basement. At dadagiti napapatag abanag anakadulin ichay. Kang runaan dagiti antigo a koleksyon day ti Roberto. Apay nga itala ang anapanunot ko. Nga dadagiti banag ijay basement ang mabalin ko nga ilako. Ilimod ko kinilindon ang mapanak. Nakalukat tiri daw ti silid ni Lindon. Makitak ti linaon na. Adda na iparabaw apaltog iti lamisaan na. Anya nga tano serkap ti silid na. Sana bali. Tadadamot kindi tayo na ijay hardin ngagsarsarita. Wan. Sumrakak iti silid na. Barang adda maalak anapatag abanag. Walo adatakal asilid ti adda dito'y mansyon. Sa bali laeng dagiti 5 ag guest room. Kan silid dagiti babaunan. Ngam daytoy asilid tinapili ni Linton. Adda akon dito unag. Oh my gosh! Narupot a kwarta ti adda iti rabaw ti lamiseta. Oh, nagado a kwarta. Gapo iti kinaaduna. Madlaw na pa'y nga ta, numangalak iti may sa arapat. Oh, talaga abak nang tawanan pa inalinton. Nagpigsa ti tibayo ti barokong ko nakakita iti nagado a kwarta. Kasla kayat ko apagidaan. Oh, aggagatulan ti dakulap ko. Aprosak man dagiti kwarta. Wow! Naidumduma talaga tirik na numaka-aprosak iti kwarta. Kayat ko nga arakupan kan agkan dagiti nagado a kwarta. Kakadwa, mailasin nyo ka di mang palpaltog ka na kayo. Son, Brando! Sino nga taday taman nakibiyang? Saan mo ta pulis? Saan tayo na makapanaw dito? Naglamangan tayo. Gapokin ko na. Huwag nga rod, Brando! Anya ti ramidan tayo! Buryok! Padasam ti umakar iti paglamangan. Numakaala kay tinapinta sa gundaway. Paltugam da tao. Wan, Brando! Agtignay kan, Buryok! Kartingam ti tumanay! Sige, mapanakon! Buryok! Natayo ni Boryak, Brando! Ano tiramitin tayo? Basit labid doon tayo! Matay tayo amin! Visit! Bambantayan na tayo ti awanan bain. Iti ka nito agandatin tayo taglibas. Maipada tayo tinapasamak ka ni Buryok. Pagda ka di pa'y granada, Brando! Naibosen!
Awanin tinabati kanya. Ha! Palpaltugan na kiti pulis ti lalaki amang bambantay ka na tayo. Dahito yung ti kundaway tayong aglibas kakadwa. Kartingan tayong ti pumanaw. Nakalibas ang ti grupo ni Brando. Sinambot na tinagtaray di pinaltugan dakdag iti pulis. Siyakmat itan ti punteryahan dag iti pulis. Hanggang saan nakalumaban ka na kwa na. Ikagumak ti aglibas. Nakita di may sa pulis nga palpaliyo. Hanggang diyak agpadlaw. Saan da ka makita kaputan na partak ti panagarudok ko itay iti kasamakan. Ikagumak ti mapan iti ayante nang iparadak iti motor. Marang makamakam po pa yung Brando. Oh, Brando. Anya tinapasama ka na kayo? Apay ang mabilbilang kayo langan asimangpat dito yung mansyon? Ayan, dagiti kakadwayo? Boss, natayan na kiti kakadwa mi. Aniya? Kinapot no na. Natay kami kumaaminan. No saan kami ang nakalibas. Nasiglat jay tawa na kalaban mi. Boss! Anya ti aramidan ni Lindon iti dayta agundaway. Gagayem, di uliwayan na denggen, di tuloy, tinubela tayo anapaulwan. Tugot, di napalabas. Nobela ni Sagani Yalong Bulyeser, ken itimo direksyon, Virgie Paclay. Musika, ken computer recording technician, Dante Martinez. May sapay asagot kada kayo, TMPBC Drama Production Center, iti DZWT 540. Kenda ito'y ng estasyon. Agyaman kami, itin kay Panang Tarabay.